Ang tei nono naliya, ang bwhwi nai paijak, ang nini bwsai liya, ano oro omo hai call ta khlai di, nono ang tei jespa naliya, nono nok rok kai phai laha, manwi rok kai phai laha, bwsa bo khorok bwrwi roi kai phai laha, ani bwsa liya, nwng bai ani bwhwi liya, ang tei nono naliya, ang tei phirok liya, ano lang ta nai sidi, nwng hai khe nwng bo chwla nani khe chwla nai tong sidi, nono bo ang tei bejal khlaiya, nwng bo ang bwhwi nai phai laha, ano bejal ta khlai di. Nwng khe nwng nini babano khatango de? Khatango. Khatango na? Tongmung halok, tong sitra, sak motok tongna bagwi kubuni bwrwi bai o Tripura hasteni baireo kubuni thaio thangkha. Maya nangliya? Posu bai baksa giyan. Bwsa khorok bwrwi tei bihikno khibiwi kubuni bwrwi bai ongkhorwi thangkha nokni. Obo haino koktwmao sawi mankha. Phiyaba kubui bwswk abo chermai yagulo sawi manai. Mung Upam Manik Jamatia, nok Gamari kamio. Chamari thangwino nukhung khamani. Kwplai kamio tongnai Donya Devi Jamatiani nukhungo chamari kawi kaijakmani. Chamari kasamani hamjaklaiwino chamari kasaka. O hamjaklaiwi nukhung khlaithani o bwsa khorok bwrwi malaikha. Tabuk Upam Manik Jamatia bihik tei bwsa khorok bwrwino khibiwi biyangbo thangkha. Nogo sokpailiya thangnai tal bwrwi romwi. Kubuni bwrwi bai thangkhana obo haino khak mithimo. Thangnai tal bwrwi romwi nogo sokpaiya nokni ongkhorwi thangkha. Call khlaibo call romya, number block khlai rwo. Obo haino sakha nukhungni bororok. Bwsa rok tabuk buphano rutuk laijak. Baba hatio thango, ani baba hatio thango hwnwi se sakno bandi laijak, buinobo bandi laijak bwsarok. Bwsa kusu buphano khatangjagwi, buphani mwkhang nukliya wngwi khatangjagwi tabuk tentaijak. Bihik Donya Devi Jamatiani mungwi bwsai loan nawi swimaya wngwi nukhungo kisa kok banglaimani, walailaimani. Kok banglaima baino bwsai Upa Manik Jamatia nokni ongkhorwi thango hwnwi sakha bihik. Nainaidi chini mangpilio tamo sakha Donya Devi Jamatia bini khuktwino. Khapani takhuk tei bukhuksong, ang norok loge tongo DK Molsom Sraisang koktwma thumnai. Omo hai kheno norokni bagwi mangpili tubui phaikha, belaino omo hai mangpili rok belai selengo, o Tripura hasteo omo hai kheno, thik Barai Kwpla Killa under ni bisingo khopjaknai, Killa block under ni bisingo khopjaknai Barai Kwpla kamio, khoroksa tin Tiprajwk, bini bwsai khari thangkha, 4 mas hai wngkha. 4 mas, 4 mas laikha na. Tabuk omo hai kwbangma patimung patiwi tongo, joto thaio no, joto amchaio no, joto kamio no, kaijak, borjak, nukhung khlaijak, sudu chwla chiming ya, bwrwi, bwrwirokni bisingo bo omo hai tongmung sitra nukjago, tong halok khaili tonglaimani, kubuni bwrwi bai tonglaimani, kubuni chwla bai tonglaimani, omo hai chini Tiprasarok beshirbak nukjago. Ar chwla sikla, bwrwi sikla rok wngkha khe, nesa jatiyo hamya kephek manwi rok bai bebohar khlaimani, thwilaimani omo hai rok kwbangma nukjago. Kaijak borjak rok wngkha khe bihik bwsai no yakarwi khalaima rok omo hai nukjago. Hwnkhe omo hai rok belai chaya. Hwnkhe boni, chini bukhuk bung maya kho, tabok bini khuktwi chwng salai sinai bini mung tamo, kami to chwng sai mankha Barai Kwplai kami, ang teisa thani. Tamno twiwi ba bwsai khari thangjak kha, problem tamo? Main, borokni nukhung jwngjal tamo? O nukhung jwngjalo no, nukhung jwngjal phaiwi no bo khari thangkha na? Ba tamo, bo mohai bisoi. Nukhungo, nukhung khaikha hwnkhe kaijak kangkhe, nukhung khaikha hwnkhe bihik bwsa bai baksa ba bwsa mana swkang hik songnwi walaiwi omo hai kwbangma kaklaima rok bo nukjago. Nukhung khlaiwi bwsa bwtwi mawi omo hai nukhungo kaisa jogra phaio, walaimung phaio, jora jora som bai mai ma chago, jora jora nini akran bai mosodeng khaima chago, batima mosodeng khaima chago, muya kwran mosodeng khaima chago, kwbangma omo hai nukhungo birman phaio. Puila yang swng lai sinai, omo no bihik, boni bihik, nini loge song bwlai na? Nini bwsai ni mung khe sakha di. Ani bwsai ni bumung khe Upamanik Jamatia. Upamanik Jamatia. Kami khe boro? Kami khe, boni kami khe Gamari abo. Gamari? Gamari no bari. Omo khe nini kami khe ta? Ani kami khe Bari Kwpla, Dokhin Koloni. Kami alka alka na? Bo bisi o kaijak nai norok? Bisi kaijak mani khe ang to sasok manliya. Tak Buisak mase o kaijago, Buisak mase 15 tarik o. Tak pura choloi tong ha, 10 rok chwng cholai nai ha, chwng kaijak lai mani. 10 bosor rok? 10 rok cholai nai ha. 10 bosor pore se bo mai bwsa, bwsa khorok bwswk omo? Ani bwsa hwnkhe khorok bwrwi. Khorok bwrwi na? Chwla kwthang, bwrwi masa. Bwrwi masa. O pori bai kha? Ani chwla, ani chwla kwthang khe porijak mang, masa hinkhe class 10 o khe poreliya, yakaui baire o thangjak. Tak kwnwi tongmani khe masa hinkhe tabuk class 1 o porwi tongo. Hinkhe tak chwla kwchar hinkhe okra gandar hinkhe omo Para Kwtal school o roimani. Ang kwrwini bagwi no hostel o maliya hinkhe ba phwrwngjak maliya ani bwsarokno. Hinkhe tak ani bwsarok lekha rok kwrwi khe ma tongjago. Acha, main bomo hai patimung mane norokni nukhung problem bomo hai puila sagradi rok bomo hai bo bai khe bo bai khe walailaimani main khe hai ani bwsano ang English medium no Goira Academy Model o phwrwng tongphuru ang kwrwini bagwi chukliya. Hinkhe private beton 3 mas kalaha, school beton 5 mas kalaha, hinkhe ang bono roja maliya, hinkhe ang bwsaino swngkha, "Nwng bo samung rok tang maliya, hinkhe khlai maliya, hinkhe chwng bwsano bahai khe chwng private beton khapi twlang manai, bahai khe chwng mokol phunugwi twlang thang manai, hakhe tongwi le chini bwsa le rwngya siya wngnai," hwnwi loan nawi phano phwrwng laisinai chwng kaisa ni kha baksa hinkhe twma mungsano maya tong ba hinwi ang bwsaino sawi ang loan tinta loan nalaha, tinta loan nabai mani pore bo ang pura puri school beton bo rwbai kha, private beton bo rwbai kha, hinkhe haphano bo ano thikna mote loan chalokya, yang thango yang hingo bo omo hai, hinkhe ang saichung si labar bo rao, labar bo ma pherwi bwsa bo school twimo bwsa bo school naio, kunu phano khlaiya, khaio, khai phano kom bes ang swk khlaiya. Bo no mang tongkuo, yang thangma yang guri wngwi tongo bo. Yang thang yang guri mane bo tamo samung khlai, mane baire thangwi bo tamo khlai? Bo samung de baire thang bai mane nokni baire thang bo tamo samung khlai? Samung de khlai khlaiya bono ang kunu phano samaya, bo ano sapaiya. Ang nokni nokhai thang phano bo ang oro hai khe samung tangwi tongo, oro ang hai khe dukan tongo, bo omo hai ano kok rok sapaiya bo thang phano. Hinkhe boni pore hinkhe nokni rang ajijak no khibina bagwi de thang na, rang ajina bagwi de thang nokni ongkhor rang ko no rang ma khankhe nokni ongkhar kugo bo, baireni rang rok no tobo thaya, tobo bo haphano kom bes bo tobo bo ta. Baire go thang phano. Koi mas wngkha mung bo thangmani? Bo thangmani pura puri 4 mas tabuk kalaha. Hinkhe o 4 mas bisingo ang bono kisa susuk chwng hwisangnwi wnglaimani bisingo loan ni bepar twi chwng wnglaibo. Loan ni bepar twi chwng wnglaibo. Hinkhe ang saichung de loan no bana, ang saichung de ma susuna hinwi ang ani bwsaino hwnwi ang ek dino ang saichung omo hai khe ma sui tongha. Nwng nono bo waisa phano ang bo bugirwi naisina hi ang Bisrobonjo o thanglaha. Bisrobonjo o ang thangwi bwsa mangni bono kwlang thangwi bwsa masa twi thangwi ang Bisrobonjo o tongwi laha. Bisrobonjo tongwi ma pura puri ani ang loan suna gana ani bwsai bo chalok le hinkhe ang yang sing phano samung tangwi phano ang loan rokno Google Pay twi khe dasina hi ang ani loan songno ang phone bai jano kwlang. Aro thangwi tamo samung khai? Aro thangwi samung tangwi ang sorkari hai o laba nursery rok ma tango, hinkhe chara rok ma rwk kabo, stam rok ma yobo ta. O jaga hinkhe sapta hisabo 3000 rang ma o ang oro samung tangwi tongo phuru. Hakhe loan sui tongo. Hakhe ang loan chalogwi tongo Google Pay ni borokno, hinkhe ang phaikhe no, hinkhe no phaikhe no bo ano hwnlaha. Hai yang thango, yang hingo, norok o saya, omo ya, sokya bo ano pura puri hai kwbangma bejal rw tubu, hinkhe ang bo bejal rw tu phano ang bejal rw le siring siring khe ang tongha. Tongwi pore ta oro ani kaka thwilaha, kaka thwibai pore khe oro khe ani yongni sra dong tongo, chwng walai laimani dino khe. Aphuru ang romaya wng pailaha, hinkhe ba mai mui sungdi bwsa le chaboni wng tongha sarwi jora o hwnmasi. Ang sungkhe kaisa de mai bai ma chanai. Norok ba twma sa ano kasari cha bailang, kwpal bokhoma lekhai cha phu, pesa kusui cha phu, omo hai rok bo ano kwbangma kutulaha. Nokhai thangnai, nokhai thangkha hinkhe tei rutuk maya jaga o ang thangnai. Norok bahai khe chai nung tong, ang siya. Oro achai khe dukho mawi tongliya, dukho mawi samung tangwi no nang charwi tongmaliya, omo hai rok kok sa hinkhe ang jolowi no. Aswk mai mui mui sungwi cha rwmani se bwsano selejak hinkhe sra dori mai no toi phaiwi bwsano charwi tongkha khe ba ta omo hai kutuya wngkha mo hom. Holaha ang bono hombai pore khe bano omo hai totra bo sewi omo hai khakla bo ano kaswklaha. Bwkhanai sachiwi bano omo hai ugra o kwbangma jaga o bulaha ta hinkhe ang uleng pailaha bwkha bo khaijak laha hinkhe bang bengwi ang bwsaino holaha. Nwng bai hwisani kutulaiwi wnglai khe si nwng ano omo hai khe ma si dera dera ro si buwi si kwlang thangnai hinkhe nwng ano omo hai buwi togwi dera ro kwlang nwng kha thampra ani bobisot o ang ani bwsa bwtwino ang tang khe tangwi cha rwnai. Ano jekhe phano ano swnai ma kwlangnai ang omo hai hwnha hinkhe tak ani bai bo phaiwi hwn phailaha ani bwsaino. O chwngno chwng hwijanani beparo. Hinkhe boni pura bo nokhai thang phuru bo ano yang thanai hinbo sai kwlangya. Khe sai kwlang baiya pore bo ang 1 mas, 2 mas kala ha bo, 2 mas pore ang bono phone call khai nai laha. Phone call khai nai khe bo ano twma kok saka. Ang baire o sok pai laha, hwnkhe baire khe boro jaga hwnkhe Tamil Nadu o hinbo sao. Tamil Nadu o ri dukan o ang tongo, kholepha dukan o tongo, Tamil Nadu o. Hwnkhe nwng le 2 mas ni baire o sogwi tong hwnkhe, ale bwsano charwani nango, lun chalokmani nango, ano kisa phano rang rohor di, 2 mas kai tongwi le hwnkhe mas kaisa nwng kwcharo phano ano tei mas kaisa rohor di hinwi ang bono phone bai kok saka, hwnkhe phone bai kok saphuru bo ano rang 2000 dai rohorkha, rang 2000 dai rohormai pore hwnkhe 3-4 mas rok kaphi khana, boroni pore hwnkhe ang call khainai phila ha bono, call khainai pore hwnkhe ano bo edik sedik kok sala ha ta, ang tei nono naliya, ang bwhwi nai paijak, ang nini bwsai liya, ano oro omo hai call ta khlai di, nono ang tei jespa naliya, nono nok rok kai phai laha, manwi rok kai phai laha, bwsa bo khorok bwrwi roi kai phai laha, ani bwsa liya, nwng bo ani bwhwi liya, ang tei nono naliya, ang tei phirok liya, ano lanta naisidi. Nwng haikhe nwng bo chwla nani khe chwla nai tong sidi, nono bo ang tei bejal khlaiya, nwng bo ang bwhwi nai phailaha, ano bejal ta khlai di bo. Omo hai kok ano sahala ta phone bai, hwnkhe bo phone bai haikhe kok sahai tong phano, ang bai le kagya kho ble bo. Hwnkhe ano hajak liya, hwnkhe bo ano phaiwi sai rw phai di. Ang nono hajak liya, ang nono naliya hin ano phaiwi sai rw phai di. Lukuo bichar wnglai. Lukuo, omo khai khai rw phai di ano. Hwnkhe boni bwsa bo khorok bwrwi tak jora tongo. Ang bwsa le charwbo nangnai, palaiwani bo nangnai, o bwsani thangkrai rok, hangkrai rok ano ma rwnai bo. Je jaga o samung tang tong phano, je jaga o bwhwi bwsa nai tong phano, ang takhuk tei bukhuk sono jotono no koi o. O chwla no je jaga o nukla hwnkhe kisa sasawi bwsawi roi rohorja bai di, nogo rohor bai jadi. Tam mung thomo? Upo Manik Jamatia, ani bwsani bumung khe. Photo tong de nini thani? Photo tongo. Hwnkhe bono nukbai ang bai kebo kaglaiya kho bo. Chwng kisa suju omo hai problem o bo omo hai khe ano yakarwi thango. Tak jora bo ano phone o call khai khe receive khlaiya, phone block dajak. Kaisa kok ma saphuru omo hai kok sabo, je jaga nuk phano o chwla no nogo kiphilwi rohorwani bagwi takhuk tei bukhuk sono ang koimung yapharjago. Je khe phano rohor bai jadi hwnwi. Ang bai kaya kho, jodi se ang bai kagyawi je jaga o bwhwi nai tong phano ang le phiyok ya. Phiyok ya na? Phiyok ya. Ang bono kiphilwi phai phano ang tei bono ang bo yachak liya. Ang no bo naliya ta o chwla no. Haphano ano le bo bichar khlaiwi ang o bwrwi no ang hajak liya naliya hin ano pura khaiwi rw phai di. No hamjagwi kaijak nai na ble? Hamjagwi kaijak. Bo bo sikla, nwng bo sikla kho ble na? Ang khe sikla hai. Mane sikla bai sikla hamjagwi kaijak lai na ble? Hai de? Hai. Kaham khe sadi kok pura puri. Sikla bai sikla no. Norok hamjagwi kaijak lai na ma guardian rok nailai di kaijak? Hajak chwng chini hajagwi nalai bo guardian rok naiya. Nwng hamjak thangya na? Hamjak thangya. Chamri phaibo borok? Oro phai. Hwnkhe puila 10 bosor kakha ble na? Age rok mane 10 bosor kana swkang bo mahai rok tongmani bo? Age bo o system no je bo bai malai mani se ang kaham khe ma tongo hwnmani se kwlai sokya kho bo bai ma manlai mani nalai mani. Prothom bwsa okra ni chini bo omo hai hinkhe aphuru ano takhuk bukhuk rok hwnbai laha tongmung chamung siwi no amo chwla bidi khanai ya bwsa bangya khosani kagwi paidi omo hai rok ani takhuk bukhuk ani ma phasong hwnla ha hinkhe ang bono hwn ha. Haya hi khibi rohoi le twma wngnai ba ani kwpal o si bo si bata. Ang teksa tongkha khe teksa de hano, teksa tongkha khe teksa de hano hin ang takhuk bukhuk ni kok khnaliya, ma phani kok khnaliya khe bo bai tonglaiwi no se jora ani bwsa bo khorok bwrwi achai jala ha. O bwsa khorok bwrwi achaimani jora o se bo tabok sasi omo hai wng kho. Sikla tongthok no bo pokmaya kho da? Acha, omo nini bwsai nono eyang yang thangkha hwnkhe, nok rok phaikha hwnkhe, kephek khe de phai, na kwtwrwk khe de phai, na kunu kok rok de bang phai? Eyang uyang rok thangkha hwnkhe dole choro nungwi akoroi phaiya, kaham khe nok rok le phaio. Kaham khe phai phano waisa waisa rok nungwi phai phano hwnkhe ba kephek ba hai Noni nokha thangdi, omo hai rok pha Kok sitra sitra rok khai, omo hai rok hwn phai, waisa wuisu. Yak rok sok phai. Yak do kwbangma no ano omo hai sogwi bo deraui buja, ang mas kaisa nogo choliya ang. Bo ano bumani ta, omo hai kwbangma si je malai mani si bo ano deraui mang se ano bukho. Nini bwsai tabok thangmani, nokni kwmamani, o nini nukhungni kwmamani, ongkhor thangmani 4 theke 5 mas omo hai wngnai hwno. Hwnkhe nini bwkrajwk bwkrasong kwthang da tongkho? Ani bwkra khe thwi paiha, bwkrajwk kwthang tongkho. Nini bwkrajwk saide mankha, nini, je nini bwsai, nini nokni ongkhor thangmani? Ani bwsai nokni nokhai thangmani, bumano sai kwlang thangphu. Nogo 1 mas bisra bondo o bwsai yakai kwlangwi kha thangwi. Ang se labar ma rao, labar ma karo, bwsarokno mai mui sung ma charao, twi ma khao, twk ma huo. Hakhe tongmaliya. Ahi, omo hai khe bumano sawi, ama ang baire o thangsinai, ama ano rang rodi hin hwnwi buma rang 5000 roi rogwi buma baire o roi rohor. Buma? Buma se roi rohor? Buma roi rohor baire o bwsalano. Hwnkhe tabuk to nini bwsai nini nokni ongkhor mani 4 theke 5 mas wngkha. Hwnkhe 4 theke 5 mas ni bisingo nini o bwkrajwkni nogo thangkha, nini bwkrajwk bai thangwi malaikha, kok de salaikha? Ang to thangya kho, thangya, miya. Teibo thangnai kwrwi de, nini bai hindi, nini takhuk bukhuk hindi, nini nok ari, nini gana gini takhuk bukhuk, nini jati gusarok thangya kho de? Thangya, khe thangya kho ani bwkrajwk nogo. Ang ta bo le saidi man, bo thaio tong, bo jaga thang? Samaya. Nini bwkrajwk samaya de? Ani bwkrajwk samaya hin sao ano. Nini yago mobile tongo? Ani to mobile kwrwi sir. Nini bwkrajwkni to tong? Bwkrajwkni oro khe ani bwprangrokni oro tongo. Bwkrajwkni khe kwrwi. Abo borok pore ba kaisa thangsa tongma ba. O, nini bwprangsongni oro tongo no mobile. Hwnkhe kok rok salai borok le? Bono miya phuru ang call khaiwi swnghola ha borokno. Aswk kwdwkma thang tongwi mani ba. Buj de malai tong, kok rok de salai ma tong, omo hai khe ang swngmani. Chwng kok bo ma saya, buj bo maya, ang mungsa siya, bwkrajwk ano miya phuru khe kok hwnhobo. Nokno halai tongdi, chalai tongdi, bwsa khorok bwrwi majak, omo hai rok khe ang bo hwnwi sawi bujogwi rwjak, hin bwsalano sao. Hinkhe ang le bo bai baisa kok ma samani, omo hai kok sahao, norok le buj de mai tong, hwnmani buj maya. Je waisa baire thangnai, ama rang rodi hin hwnwi ang rang rwi baire rohorlaha, hinkhe baire o sogwi, ama ang baire o sok phailaha. Hai aswk kaisa kok ma salai mani se ang bo bai. Hai bwkrajwk sao ta ano miya phuru. Hinkhe ang saha, ang le ano se hajakya, hakhe yakai thangwi phone bai naliya sokle hin tongma bai le ale no salano le ang phiyokya. Ang jepha porsa mungsa pha ma khainai, boni bwsa khorok bwrwi tongo. Ang jepha porsa pha ma khaisinai hwnwi side nwng tama khainai khlai tong se, ano mungsa siya, ano mungsa omo ta khlai di hai sahao. Sibo sai khe? Ani bwkrajwk hai khe sahao miya phuru phone o. Ang sabo na? Buri de wngkha? Buri wngkha ani bwkrajwk. Tei amorok kwrwi na bwsarok? Bwsa masa, bwsa to thung kaibaijak. Thung kaibaijak. Keboni chal bai khariya na bwle na? Mane kebo borok bono bujokha omo hai, saboni kok bai ba omo hai wngna nang, kharna nang, omo hai rok kunu jana maya na? Bono nono hamjakliya. Naisalaikha, khari thangmani na, aswk bwle gotona. Hwnkhe boroni chaudhuri saide mankha, noni para chaudhuri tei boroni chaudhuri saide mankha? Boroni chaudhuri to sai maya kho, ani chaudhuri hwnkhe nang miya luku kok malai thani ang kisa sai rwlaha, hwnkhe sabai ani chaudhuri hwnkhe joto sibai laha, ani bwsaini tongmung chamungno. Hwnkhe borok sao, tini si sasa dorok khoba, chwngbo hothat sa nwng sakha, matoro le chwngbo khlai maya, nini bwsai hai wng tong phano. Chwng pore koi ek din pore bisingo chwng tei waisa meeting khlaiwi salai nai phini omo hai rok kok salaiwi laha ta miya phuru. Hinkhe ani luku digini tak ani bwsaini dada tongo. Or jagao bo phone khaiwi sahorjak. Ang o bwrwino tei naliya, ang alka swngchar se khai pailaha dada. Ang o bwrwino tei naliya, ang tei bo phailiya. Luku bo, bo kaknai khe bo kak thang sithung, kakya khe ba oro tonglang sithung hinwi omo hai khe boni dada no bo phone khaiwi sahorjak. Nwng le saidi man je bo baire thangmani, saichung de thang na boni loge bwrwi rok de tong? Bono to ang samaliya, nokni kunu pha saya khe nokhai thangmani ba bo alka borok bai de thangkha na saichung de thangkha, bono to ang samaliya. Age bo kharna swkango nogo tongphuru rogo, ayang nokni ongkhor kha hwnkhe sarigo, sarigo nogo kiphil kha hwnkhe bini mobile rogo SMS phaima rok ba call phaima rok omo hai rok janama nudo nuk? Bo to hai bo phone ba call ba kwbangma phaio, boni mama phu, boni totoi phu, boni pi phu hinwi omo hai ba kwbangma phaio phone ba haphano. Phone rok phaila hwnkhe nijeni takhuk phaila hwnkhe receive khlaiwi ano kok salai rwo hwnkhe oro kisa problem tongo boni phone no bo alka phaikha hwnkhe ang bai khwnajak kiriwi receive rok khlaiya sakha hwnkhe khithai bisingo sainai yang kona rogo sainai ta hwnkhe nijeni takhuk khlaila hwnkhe ano omo buphayong omo pi salai di omo hai rok khe ano salai rwo ta. Oh, omo khe salai rwo na? Mane boni main personal mane kok mane call sophaikha hwnkhe nokni ongkhor thango. Nokni ongkhorwi kok sao ta. Khithai bising rogo. Omo hai rok khe sao bo khithai bising rogo yang baire rogo saio ta. Hwnkhe phaikha hwnkhe bo. Nini nok bai, noni khithai, je khimani thai, bwswk chal? Oro. Oro no? Hwnkhe hor de kok sana, salo de kok sa? Hor bai sal bai ni sao, omo hai kok phai phuru hwnkhe. Hwnkhe nwng le khithai ro mano thangwi nai da khwna twrwng ya de? Da khwna twrwng ya de? Sabai salai. Ang bo hai rokno aswk khwnaya. Aswk naichom ya ja? Naichom ya ang bwsaino. Nini khe mobile kwrwi? Ani khe mobile kwrwi. Bini kaisa tongo? Bono kaisa. Acha. Bo mane nogo phaikha hwnkhe swba bai tongkuk. Mane sudu nwng bai simi to tongya, kamini borok bai kisa ma tongo. Swba bai bo mane kwthakuk, milikuk, kok sakuk, mane chorok, jora jora nwngo. Swba bai milikuk. Oro to kami o bo phaikha hwnkhe oro ni bai to ke bai ni mili tongya bo. Miliya. Ke bai mili tongya, tongo, uyang tak o borok ni chwla kaham nok digi ni masa mama tongo, bo bai kisa misa thangwi kisa tonglai kugo ta. Acha. Nini mung tamo khe bo? Ani bumung khe Doino Devi. Doino Devi. Tabok nwng naio nini bwsa khoroktham, khorokbwrwi ni boni, borokni thinang swnamna bagwi nini bwsai je tabok kharnai bono, borokni nini bwsarokno, borokni thinang swnamnani bagwi, borokni bobisot swnamnani bagwi nwng naio, hai ble? Mane bo onek bosor pore bo phai phano nwng accept khailiya bono? Naliya ta? Naliya ang le te. Hwnkhe bole bo naliya, hai de, bo le naphaini kho de, phaibai. Bo ba ang, bono ba ang samaliya ta, bo nanai hwnpha ang ba naliya. Nini to mobile kwrwi, ta nini nok gana gini ni mobile tongo, ba borokni mobile rok bai call khaikha hwnkhe call receive rok khaio de, call rok masa? Masa ya? Call se khlai le bo thung se phone se block dai paijak, nok gana gini ni number se thung se block dajak. Nok gana gini ni? Nwng swba swba ni number bai call khaikha ba? Koijon ni mobile bai call khaikha? Tak ani bai ni bai khlaio, ani bachwi ni bai khlaio, tak oro bwrwi kaham ni bai khlaio, hwnkhe oro ani bai ni bwsala ni bo bai khlaio ta. Hwnkhe nwng call khaina swkang bini oro khe thung thung purui tongo number. Ha? Mane nwng call khaina swkang se bo number block khai rikha. Omo hai. Hwnkhe tak bo ani number bai khaikha khe kok de samano. Sido bo ba khalai khe kok de sano saya, bo to samaya sir ang. Abo ang le je ani takhuk bukhuk ni mobile tongma bai no ang call le khlai nai laha, call receive khlaiya, thung jaga o no block dai rwjak mang. Receive khaiya. Nini buma bupha kwthang tongo de? Ani ama baba khe kwthang tongkho. Acha, dong khe tei khoroksa bini ayang. Nini tamo kwlai khamo? Ani bai. Asol no? Asol ani bai. Nwng bini asol bai ble na? Mane nini boisong na? Tamo mung tamo? Nini boisong ni bumung. Nini boisong ni bumung. Boisong ni bumung khe Upamani Jamatia. Upamani. Norok bono hamjagwi, chajagwi no nini bahanjwk bai kailaikha ble? Tabok bai khe 10 bosor running wngkha. 10 bosor pore si bo bwsa khorok bwrwi ma rwui si nini, noni nukhungni chamri sok phainai phainai. Nini bahanjwkno nainai, thwiyasakni bagwi loge rwnai se, omai kharwi thangkha. Nwng tamo sana muchung do, kisa lukurokno, je nugwi tongnai bono. Ang khe nai chini takhuk bukhuk hwnkhe age hwnkhe hamjagwi tongo, jotono hamjaklai tongo, hwnkhe age ba kha baksa khe tang twi bo chalai tongo. Hwnkhe chwngbo hamjakma tongo ta. Hwnkhe tak si, tak kisi suk kok walai laimani si. Uluni beparo kisi kisi sa. Kisi suk loan solaimani, loan nalaimani, nalaijak ba ma susinai bwle. Tei oro kisi suk bang kok banglaima jaga si bobo hai khe thang pai. Hwnkhe o borok walai lai phuru bo ang hwn phaijak no. Borok walai tong phuru bo ang hwn phaijak no. Aphano ang kunu borok no haya hwnwi. Kaham hwn. Kaham khe tonglai di, chalai di, baksa khe tangwi no solai di, nalai laha ba. Kwthar khe ang hwn phai ta borok no. Nini takhuk bukhuk song, nini o nok area gana gini ni borok rok, nini chamri, noni chamri do. Hai kha khe, bono kunu holai ma rw de tong? Wngya chwng hoya borok no mungsa hoya chwng. Chwng kaham se borok no hwnwi tongo. Chwng hama bai se borok aswk hai se tongo, sai thang khlai ta. 10 bosor bwsa mak bwrwi ma kha. Abo je bo bwhwi no bo mai nang liya, bwsa no bo mai nang liya. Omo hai rok. Tak se bono maya khai kha, nwng chithi si jana de ma? Bo hai rok no jana ma liya sago. Bo borok ni bwkha twma alka de wng thang kha, twma bo wng thang kha. Kisa kok banglaimani jaga o siya. Nini nok le boro ba? Ang nok khe yang ta. Gana o na? Gana. Bisali na? Saliya. Bo hai, mane, age rogo bwsa mani swkang rok walaima rok do tong. Bui bai walaima rok do tong na nini bwkra, nini buma bupha ba boni bwkrajwk bwkrang ha ta. Bo hai rok walaiya. Age phano ta, age rogo kaham walaiya. Abo si bwsa ma bwrwi mamani pore loan kisi se nakha bwsano. Age phano ele nokni rok wngkha bo. Kwdwkma, kwdwkma rok tongo, age phano, aphano nok phai phano omo hai kaijak rok hai rok wng phaiya ta. Age rogo kisa ongkhor na. Wngkha bo. Ongkhormani, mane boro jaga ongkhorwi thang, mane nije nok de thang na buini oro de thang? Biyang, yang mamani oro berai nai phu, ba kakani oro berai nai phu, bo ta hai rok khe sai. Hor bwswk rok thu? Tongo, kwdwkma kwdwkma rok tongo bo, borok age phano omo hai rok tongo. Aphano nok bai khe kuno bwhwi no bejal rok to phaiya ta, age omo hai rok khe guri tong phano. Hinkhe nok rok kaham khe tong phai phibo. Tele tang thaya ani bo hai rok age phano tele tang thaya. Omo hai tang twi rok no kosto rok khaiya. Tangya age phano omo hai guri ko ele. Aphano chwng ba guri phai phano kuno digi mungsa hoi soi rok bo khnaya, boni kok rok khnaya ba chwng bo kaham khe tongo ta. Hinkhe nogo bwhwi bwsa. Tamo samung khlai bo? Bo yang thangwi twma samung rok tangwi bono ba chwng siliya, loge bo rwkhlai thang tong manya ba. Loge o cycle rok tong? Loge rogo cycle rok na, scooty na ja, mungsa, aphano phalwi pai phila ta. Tabuk bo kharna swkang. Mane tabuk kharmani 4 mas kakha na. Bini yago ongkha morok de rong, bike rok kwrwi, kunu kwrwi. Kwrwi. Mane, mono no khorang khe himwi thango na. Himwi thango. Himwi buini bike bai de thang na gari bai de thang? Buini cycle rok bai thangya joma maya. Hinkhe para bisingo ba sobse o mama bai kisa misa rok tongkho ta. Hinkhe oroni para rok bai to tongya. O dara terok bai kisa misa rok tongo. Haini borok. Khe sobse buini para o guri kubui bata hai rok tongkho. Para borok rok bai omo khe chwrai kusu, jotoni kusu. Omo khe jotoni sai kusu chwrai. Tei rok hinkhe tei masa hinkhe chwla school thango. School. Khapang takhuk tei bukhuk song. Omo hai tong halok tongmung sitra chini Tripura haste o kwbangma thaio no nukjago. Nukhungo podre pod problem phai mano. Sudu loan ni bagwi problem simi ya, kwbangma problem phaio. Ekmatro sudu loan kisisa mane sujanai tongmani. Abono twiwi no borok kisa hwisokni kok banglaimani bisingtwi bwsai bihikno tei bwsa khorok bwrwi yakar thangkha. Tak sabono maya khai kubunni bwrwi no de bo halok chasmai tongwi de bo kubunni bwrwi no de bo maya khai kha. Tabok bwsa khorok bwrwi tongo. Omo wngkha 3 bosor, 3 bosor khosi. Kok si manya kho aswk. 3 bosor hwnkhe to kok maya kho. Nini baba biyang thang sai de man? Nini baba? Biyang thang phai siya na? Nwng khe nwng nini baba no khatango de? Khatango. Khatango na? Nukya dwkha, nukya dwkha na? Nini baba ni mwkhang no nukya dwkha na? Nugo. Nugo? Boro nukba? Para thangwi thangko. Bini bwsajwk kusu. Boni bwsajwk kusu bazar thangwi sao. Boni baba no bazar thango. Ang khatangwi tongkha, baba no nungna muchungkha, bo bazar thangwi sao. Phiya ba boni buphang hwnkha kheno tongmung halok, tong sitra, sak motok tongna bagwi kubuni bwrwi bai o Tripura hasteni baire o kubuni thaio thangkha. Maya nangliya, posu bai baksa giyan aboni borok rok. Kwbangma nukjago, sudu o nukhungni chamari masaya. Kwbangma chamari thangnai ba hamjwk thangnai omo hai tongmung sitra sak motok tongnai kubuni bwrwi bai omo hai tong halok tonglaiwi tongmani nukjago. Nukhung kaham khaimani nok tongo, bwsa tongo, bihik tongo, kisa misa loan tongnai jotono tongo. O nok ari o korok o ko bini nok je bo chamari phaimani o nok ari o tabuk swi naikha hwnkhe nini loan tong swi swngkha khe tongo. Jotono nini loan najak tongo kisa misa le. O loan kisisa suthai tongmani bole aswk bihik bwsano yakarnani obo kok ya. Samung se khlaiya hwnkhe ba, tak bini khuktwi ni khwnai mankha na, bini khuktwi no samung khlaiya. Samung se khlaiya hwnkhe ba, bahai khe bo loan sunai. Samung tangdi, loan sudi. Tani aswk bihik buri bo wngya kho. Bahan bo hoya kho. Bwsajwk song, boni bwsa khorok bwrwi tongo. Kok se maya kho. Hakhe yakarani kok ya. Je nugwi tongnai hakchal sampha je takhuk bukhuk songno ang koio. Chini Swrangchati koktwmani bisingtwi je nugwi tongnai bono romna wngthung. O channel o screenshot o ang number rinai. O number bai norok kokduk bai norok kwrwng mano. Tei borokni photo bo ang rinai, o chwlani photo rinai, tei bwrwini photo bo rinai. Borok kwnwini. Je chwlano siniwi tongnai, kisa bono romwi khawi tongkhe belai chanai. Khamani yagulo norok nukha hwnkhe yang loge loge ni koktwma o, kokduk number o norok koktwma rohorkhe belai chanai. Hambai. Khapang takhuk tei bukhuk song, Donyo Devi Jamatia ni nukhungni je chamri phainai Upamani Jamatia, je bwsa khorok bwrwi manwi bihikno yakarwi thangmani. Bini nok gana ginini borok rokno bo chwng swngwi nailainai Upamani Jamatia bo bomo hai khe nok rogo tong, bomo hai khe nok rogo samung khlai ba ayang nokni ongkhor kha hwnkhe, kiphil kha hwnkhe, nogo sok phai kha hwnkhe, nok rogo bihik bwsa rokno satok pitok de khalai. O kok rokno chwng saimanani bagwino nok ganani borokno aroni chakrajwk chini, chwng bini khuktwi khwnalainai bwswk jora tei kwbwi bini tongmung chamung bomo hai do. Nini mung salai yong? Nini mung sakha di. Mandodori. Do. Upamani Jamatia oro je chamri phainai nini nok gandaro no, nini nok ari o na. Nok class kwphalaijak. Bomo hai nini tamo kwlai? Bo kaki. O Upamani nini tamo kwlai, chamri de kwlai? Chamri o bwsa. Bwsa si. Boni tongmung chamung, boni bebohar, nokni ongkhor kha khe nogo phirok kha khe sarik phangkha da hor phangkha. Ba bomo hai rok khe bo nok rogo jala doro phai bihik bwsa rokno bini bwsa tok khorok bwrwi tongo. Bini bihik no bo yakar thangkha, bwsa rok maya nangliya. Tabuk sabono maya khlai. Bo bomo hai khe nok rogo tong. Ang ba kaham khe nok ble hai phai khe ele tang thaya, ele phele phala ko. Philik phalak tongkho na. Khe nini current se ma pho. Hai se ma pho, buini oro ro TV hanya rok se ma pho, rok thang thang tong trongo. Swnama o de haile bo. Swnama hi sable phu frame hanya rok. TV hanya rok swnamo hi. Sa sable hai khe tong tong ku phele phala. Nini saba hukbani khe tang khe ya ka. Tei kunu samung tang ya? Tangmale tango, hako kisa phele phala boi hai, o aswk haba rogo wngkha maya ta, salsa salnwi tango. Aswk khe phele phala bo bathago, boi hai kosoi tangya. Hai khe nukha, ang bo tai ta hamno ba. Bo ma hai khe bo, mane, nokni ongkhor thangkha, problem tamo nang de si si. Bo nokni ongkhor thangmani. Bono ba ang ba ta khe sinai nukhung ya hukhung ya. Borok bahai twi bepar oi bo wngkha la. Nang nok gana ba kida si homa man da jano da man. U walai ma rok, bihik no walai ma rok ba aswk nuk thaya ble. Hwnlai phro hwnlai abo kom ta buya aswk walai muktwi muktwi rok aswk walai ma nukya. Wle walai lai abo kom ta. Baksa ba salsa salnwi khe walai ble. Hai khe le nukya. Kole kom. Abo le ole omo hai phele phala kuk ta, phele tang ya. Joto nukhung no walaimung phaio hai de na? Loan ni teibo walaimung phaisinai, mui kwthwng kwrwi, nini somor sopiyas, nini kwrwi, mairum kwrwi, kwbangma kwrwi nukhungo kwrwi jorao phaio hai de. Rang puisa kwrwi bo o jorao phaio. Kwbangma nukhung khai kha kheno, rang kwrwi hwnkhe mungsa kwrwi hinmani. O kok rok si kisa phelaimani bisingtwi borok kisa walaima bo si bo kharwi thangmani. Nai. Nung soma rokno ba seliya ka hai o chwrai. Bwhwi saichung kok chulo soma le abo. Ang mang bo wngya, hai waisa uisu kolok so ya phoro hwnkhe kisa misa bwhwi sawi rw twrwngkha. Khe borok borok ajele rwlaiya. Waisa uisu le ma rw. Kolok so ya rogo 100 200 mani wngkha ta. Mane borokni loan kisti rwnani jora phaikha hwnkhe bihikni bwsa, bihikni yago bo rang kwrwi kha. O bwsani yago bo rang kwrwi kha hwnkhe nini jehetu nok ari ba nok gana ba, omo bwskang mas rogo samung tangwi phano, hajira thangwi phano rang sunai, suwi rwnai, mane rang rwnai, suphinai hwnwi nini thani solo rok salaio ta, nane pura ya, 100, 200, mani 500 jora. Ordek rok ta, ordek rok. 500 jora rok no nakha. O kaso soya rok nwng kas kari rwgo ta. Hwnkhe nwng ma phina, ma phina bole? Ma o. Ako 1 mas, 2 mas mani khe rojak kha. Tal bwswk ni nwng ma rwkha, mane mas kai bwswk ni ma rwkha? Sisi. 3 mas. 3 mas ma rwkha na? Mane borok ni kolok soya rang kabar wngliya. Omo hai rok nini thani no, mane nini oro sanlaibo ta. Kolok nani bagwi. Kolok. Twma twma loan borok nalai? Ang siya twma twma loan rok bo. Hwnkhe o, omo rang khangnai le, o finance rang na phainai le wanjwi de? Wanjwi. Phaio na? Hwnkhe o, mane o wanjwi phainai je loan wngkha rang thum phainai, kok de bang phai oro, borok nukhung phai kha hwnkhe, kok de bang? Bang ya, oi rohor maya khe bangnai kha bo, solo ari nai phele rohor tong ba. Mane nwng kwrwi jora rogo bo phaikha hwnkhe, borokni yak rogo, yaphago rang kwrwi jora rok phaikha hwnkhe, kok de bangwi thang wanjwi. Waisa le kutuk laima khna lang. Bo sao yang tong phuru ta, bwsala no de tam na ho, ro lai mano. Ang masa, masa ya, bo suya, wanjwi bai kutuk lai tong. Chor de nwng phaikha hwnkhe? Chor rok ba nung ya na bile. Waisa uchu bo pal rok kwlai khe kisa misa nung phai. Hwnkhe tabok phaikha hwnkhe, Donyo Devi ni bini bihik ni aro phaikha hwnkhe, kiphil phaikha hwnkhe, norok le bomo hai nok ari ba, bomo hai bono accept khainai de, kami o sitoknai de? Bwhwi de tabok 4 mas, 5 mas kai thangkha. Bihik no maya nangliya, bihik no yakarwi thangkha. Tabok sabo bai ba chasmai tongkha, sabo bai ba halok tongkha. Seba bai ba tong halok tongwi sak botok tongwi bo tongwi tongkha. Tabok kebo siya na norok. Norok pa kami o sitoknai de bono? Phaikha hwnkhe? Jehetu bo ba chwng ba luku bo alka ba. Luku alka. Jehetu boni bwhwi ta accept khailiya to. Bihik ta accept khailiya sabo. Norok le bomo hai manjak. Bono borok bai, borok kwnwi no midi mili rw phinai. Na, swkangnai phaikha hwnkhe. Bo ba bwhwi ni icha wngkha ko bo nana hinkhe bo chwng swkangnai. Bo kak maya, swkak maya ta bwhwi khocha phinai hinkhe bo, bwhwi se khocha liya khe bo. Chwng takhuk bukhuk rok swkangnai hinkhe swkak maya. Swkak ya hinkhe bo kak ya hinkhe bo. Chwng nana hinkhe ma swkangnai hinkhe. Hwnkhe aswk bwlai boni tongmung chamung to nwng aswk saimanya bwlai na. Norok phaikha hwnkhe, norok tongkha hwnkhe. Hai bwle? Hambai nono belai khe. Jotono no khulumkha. Ang Pinaki Debbarma. Hasteni joto lukurokno Durga Puja eba Osa mwtaini kha kaham tei hamjakma yapharo. Ama Osa phaimani bagwi tubui phaikha Swarna Kamal Jewellers nini slai teibo khachuk. Lukurokni bagwi tubui phaikha Sharad Orko Offers. O Sharad Orko Offers chengwi rijaknai 30 September ni simi 10th October jora. O jorao Tripura hasteni joto lukurokni bagwi sokat bo tongnai. Tai aboni logio chengwi tongo kotor khwlaiwi chain exhibition bo. Sokat tongnai mega lucky draw, daily lucky draw, tai tongnai salbung paimani logio manai rangchakni puisa. Amo simi bayako, diamond ni kanmani tei rangchakni kanmani ni bainao offer tongnai, tei kwcham rangchakno swlai kwtal hallmark gwnang kanmani pai manai. Jotono lamsogo. Swarna Kamal Jewellers ni Agartala tei Udaipur ni showroom o. Hambai.